Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou na siga nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veikacivi neimami bula. Kaya na nomuni vosa mai na vanua loloma ni valavala ca ni qai vakatikori keimami ena vanua uluvatu. Keimami vakavinavinaka vei keimami na siga nikua. Tadu mai na nomuni vale, na vanua ratou soqoni kina na ka nomuni tamata. Kaya na nomuni vosa na Kalou ni dau tiko kina. Ni vukei keimami na siga nikua, vakalougatataka na nomuni vosa keimami na rogoca vata na siga nikua. Ira tamata rogoca vaka kina o koya vunautaka na Kalou ni keimami na suka i ke. Keimami na kaya ni kemuni vosa vei keimami na siga nikua. Ni ia na veivakabulai, ni ia na veisereki na siga nikua. Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Taura tale na nomu idabedabe na yakavi nikua. Taumada na vakavinavinaka vua na veiliutaki. Rawa ni solia tiko vei keitou na talatala ni division. Rawa ni dau vakaitavi tiko na veiyakavi vaqo ena veigauna vakavica sa oti yani vaka kina na yakavi nikua. Noqu lesoni tiko na Lako Yani na kena wase 12. Lako Yani wase 12 tikina e 1 ki na 7. A sa kaya vei Mosese ko Eroni o Jiova na vanua ko Ijipita, na vula oqo me imatai ni vula ni yabaki vei kemuni. Mo tukuna vei ira kece sara na vusa Isireli oqo ena ikatini ni siga ni vula oqo, me ra qai digitaka na tamata e dua e dua na lami sa dua na luve ni me ena vuku ni nona vuvale, me dua na manumanu ena veivuvale yadua. Ia kevaka eratou lewa lailai e dua na vuvale ka ratou sega ni rawa ni kania na manumanu taucoko, me ratou qai wasea vata kei ira na vuvale eratou tiko veitikivi. Kece sara ni matanitu oqo na tamata kei na manumanu, ia kau na cudruvi ira kece ga tale ga na kalou ni Ijipita, sa i au ko Jiova. Praise the Lord. Noqu ulutaga na yakavi ni siga nikua, last night in Egypt. Na iotioti ni bogi Ijipita. Na iotioti ni bogi ni veivakabobulataki. Na iotioti ni bogi ni rarawa. Na iotioti ni bogi ni veivesuki. Praise the Lord. O dabe tiko beka ena yakavi ni siga nikua. Vesuki tu beka ena tauvimate. Vesuki tu ena kamikamica na ivuravura. Au via tukuna vei iko ena siga nikua, nikua na iotioti ni nomu bogi. Emeni. Sega ni yali vei au na gauna au lako mai kina mai lotu. Voleka ni kavoro tu noqu matavuvale. Vunau tiko a Pete Tanoa ena dua na yakavi. Vunautaka tiko na Sere i Solomoni wase 3 tikina e 1 ki na 4. Au a vakasaqara, sega ni dau yali vei au na tiki ni Vola Tabu ya, au a vakasaqarai koya ko lomaqu. Au sega ni kunei koya. Au tarogi vakatawa ni koro, vakatawa ni koro, i vei koya ko Solomona. Tukuna vaqo vakatawa ni koro, au sega ni kunei koya. Ka vaqo na iVola Tabu, yacova niu toso yani vakalailai ki liu. Au qai sotavi koya, qai kauti au ki na vale tinaqu ki na vanua au a kunekunetaki kina. Na siga au a dabe tiko i ra, oti na vunau, au lako cake mai na icabocabo ni soro. Na siga matai ni gauna noqu sotava na Yalo Tabu ni Kalou. Au papitaiso niu se qai yabaki 10, valenilotu mai Namoli. Au papitaiso. Curucuru tu i valeniveivesu. Yacova na gauna au tekivu tukuni kina vei au na masu, au sa tekivu rogoca na domo ni Kalou. Ia duatani na siga, ka na siga au qai sotava kina na Yalo Tabu ni Kalou. Au lako vei Danny Costello, a neitou boso tu o Danny Costello. Au vakailavo tu mai leda. Au tukuna vei Danny, Danny, I'm coming to tell you I'm leaving the job. Tukuna, baleta? Vinakata me tou sota kina kemu isau. Tukuna, sega. Tukuna, tell me what's wrong. Tukuna, I went to church last two Sunday. Yeah, then what happened? A preacher was preaching and I went up to the altar. I met the Holy Spirit. Tukuna vaqo, wonderful thing, au tukuna vei Danny, not only, I didn't only met, I fell in love. Ko na veikau ya me yacova tu mai nikua. E dua e dabe tiko nikua i ke. Au mai via tukuna vua e dua na cauravou, dua na vo na goneyalewa. Baleta ni tukuna vei au na Kalou, nikua na sovaraka kina na Kalou na nomuni valenilotu qo na yalona. This is your last night in Egypt. Tauvimate tu beka, nikua na iotioti ni nomu bogi. Drau na veitalatala kina, drau na veikalikali kina vata kei na tauvimate qori. Emeni. Vakasausau mada vua na Kalou na mataka lailai ena yakavi ni siga nikua. Dua mada ga ni se bera niu lako mada ga mai ke, dua tukuna vaqo vei Mosese. Gauna sa vosa kina na Kalou vei Mosese, tukuna vaqo na Kalou vei Mosese. Lako lai tukuna vei ira noqu tamata, au sa rogoca na nodra tagi, au na sereki ira na vanua ni veivakabobulataki. Kena imatai mada ga o Mosese, koya dro tu mai Ijipita. Kila tu o koya na lesu yani Ijipita, eratou na vesuki. Ena vesu o koya vei iratou na matanitu Ijipita. Baleta na ka e vakayacora. Kila o koya, qo na tao. Qo ena sega. Ena sega ni rawa. Vuqa vei keda turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa da mai qarava kina na Kalou, se tu ga vei keda na vosa ya. Sega ni rawa. Na tao. Yacova tu vei keda na nikua, eda vakaveiwalitaki tu vei keda na iTaukei na vosa oqo. Noda bisinisi e duri ga me davo. Sega. Emeni. Na Kalou, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ko na Kalou e dau veisereki. Ena sega tale na tao. Ko ni sa vosa vei iko, sega tale ni dua na ka e tao. Praise the Lord. Mosese nanuma o koya na tao, sega. Baleta na vakatokai Mosese a kunei koya ena bati ni wai. Koya na luve i kai Fero a tukuna, kunei koya e bati ni wai. Sega ni kila tiko o koya, koya vosa yani vaqo, koya lewa na uciwai ena flow tu ga. Emeni. Me vukei keda na Kalou ena mataka lailai ni siga nikua. Na cava e vesuki iko tu ena yakavi ni siga nikua? Mai na gauna iko sa mai kina qarava kina na Kalou. Tauvimate, druka, yalolailai, ena yakavi ni siga nikua au via tukuna vei iko ena yakavi ni siga nikua, qo na iotioti ni nomu bogi. Emeni. Mosese sega tale ni qai tao. Nona qai lako ya. Sega, me vaka ratou guilecava ratou Ijipita na ka a cakava o koya. Talanoa mada ga vakalekaleka na gauna au sa mai lotu, au sa lako mai, sa mai talatala tiko. Sa mai talatala tu ni division. Division, gauna se lima ga kina division, division 3. Keitou veitalanoa, o Filipe, o Joe Tabualevu, tou lai masumasu i valenilotu i Namoli. Keitou lai masumasu i valenilotu i Namoli. 11 na kaloko na bogi levu. Masumasu mai kea, voleka na mataka lailai keitou lako vei vale vei Filipe Drasavitonga. Au se bera, au se dau ravi tu ga na sitting room nei Filipe, au se yadra vinaka tu ga, au sa raica niu kauta mai dua na ivola vei talatala Waqa. Gauna se talatala kina o Waqa. Au kauta mai vei Waqa me, o yau meu lako Australia. E au kaivesu, sega ni rawa ni lako Australia. Se bera ni lako bubutuki valagi kina qo. Sa tukuni vei au, kauta nomu ivola vei Waqa, lako Australia. Yadra cake na mataka lailai, se macala Australia vakacava qo. Au sa rogoca eso noqu itokani, se tu i valeniveivesu, sa rogoca tu eso noqu itokani. Era vodo tiko e dua na meli, e solia ga e 400 na dola. Vodo na meli. Lako i valagi, au sa rogoca tiko, se macala au na rawa ni lako se sega. Au sa mai talatala. Yadra cake na mataka lailai, tukuna, brother, au na lako, raici au e dua noqu itokani, sega, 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 sega. Lako sara mai, oti e rua na macawa, keitou vakalelewa fomu, sa tukuni dua na vakalelewa fomu, caka valenilotu i Namoli, na Hillsong Conference, lako na Hillsong Conference. Lako sara mai keirau sota vata kei talatala qase Jerry. Tukuna sara vaka, Sam, lako mai. Lako mai tou lako. Lako mai tou lai vakalelewa fomu. Lako sara lai vakalelewa fomu. Kau mai na fomu. Kau sara mai dua noqu, dua na ivola koya na me vakadinadina kina na talatala qase. Kau sara mai vei talatala. Tala. Au kerekere mo saini mada i ke tala. Mo lako Australia. Talatala. Sam. O kila au na lako Australia. Tala, nomu saini sara ga qori au na lako Australia. E Sam, saini sara talatala. Saini talatala. Biu vata na tou application vata kei so na dau veiwalitaka na so vei ratou na Bible school ratou se qai lako mai. Ratou gone top line, ratou gone vinaka tu ga mai, ra lai vuli Bible school, ratou lesu mai keitou sa mai talatala vata tiko. Vakau vata na tou form. Lesu mai na form, reject-taki koro mada ga ratou se bera ni butuka na police station. E? Iko sega ni rogoca? Reject-taki ratou se bera mada ga ni butuka na police station. Ko butuka na police station, i valeniveivesu lako Australia. Ko ni sa tukuna vei iko na vuqa na gauna, turaga kei na marama, cauravou kei na yalewa. Na mentality ga ni tu mai vuravura e tu vinaka vei keda. Sega ni rawa. Au sega ni vuli vinaka. Keitou matavuvale dravudravua. Keitou, Sega. Rogoca na domo i koya na Kalou qaqa qo. Koya na Kalou dau veisereki. Nikua koya tukuni tiko vei iko. This is your last night in Egypt. Qo na iotioti ni bogi. Vei iko tauvimate tiko. Vei iko tauvimate. Vei iko druka sara tu ga ni siga nikua. O sa tukuna beka iko vua na matavuvale. Qo sa sini rawa. Au sa sini rawa vei iratou na luvequ. Au sega ni kila na cava meu tukuna vei iratou na luvequ. Sa cakava tu ga koya na drugs. Sa lako tu ga. Au via tukuna vakadua. E dabe tiko na siga nikua. Ei, na Kalou e tukuna vei au, tukuna vei iko na siga nikua. Nikua na iotioti ni bogi. Au lako mai dua na matavuvale, qai yadra cake dua na mataka lailai sa saravi tu na ovisa. Nikua, ratou talatala tiko ratou na luvena, ratou na matavuvale. Au via tukuna vua e dua na tama, vua e dua na tina, dabe tiko na siga nikua. Nikua, nomu iotioti ni bogi, nomu tagi. Lako mai, lako mai Mosese, tukuna vaqo vei Mosese, kevaka au lako vei iratou na qase ni Isireli, o cei na cava? Ko sa sega ni kila tu na yaca i Jiova. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Kalou na yacana e vakatokayacataki na yacana, e tukuna na nona itovo. Emeni. Na Kalou eda qarava na yacana o Jiova Rafa. Kalou sa dau ia na veivakabulai. Emeni. Kalou ko se veivakabulai tu ga mai na siga, o rogoca na mataka lailai, o rogoca na yakavi nikua. Ko se ia tiko ga na veivakabulai. Emeni. Ko na yacana o Jiova Jaire. Na Kalou sa dau ia na veivakarautaki. Ko sa dau veivakarautaki. He is our provider. Ena vanua e sega kina na ka. Ena vanua iko nanuma sa sega na ka. Sega, ko na Kalou ga ko se rawa tiko ga ni veivakarautaki. Au sa lai vodo na waqavuka, rau lako vata na noqu lewe ni vale. Sa meu lako ni Caledonia, au kauta tiko yani na noqu sketchboard vata kei na noqu kato. Ratou sa tukuna vei ratou na waqavuka lako i ka, ni rawa ni kauta ga e dua noqu kato. Au na sega ni rawa ni kauta na noqu sketchboard. Au tukuna vei ratou, na vuna ga noqu lako baleta na sketchboard qo, koya ratou vinakata meu raica niu vunau vua na sketchboard. Au sa tukuna vei ratou, sa kua ni lako, sa kua ni lako. Tukuna vei ratou, sa rauta. Sa qai tukuna vei ratou, mo lako ga. Kauta, soli vua na sketchboard. Au sa mani solia vua na sketchboard. Ko na inaki ga ni noqu lako ni, ko na sketchboard. Soli vei noqu lewe, kauta lesu mai noqu lewe ni vale na sketchboard. Au kauta na kato. Na vale ga au lai tu kina, e tu kina e dua na board e rawa ni vagataki ena vunau. Emeni. Na vale sara ga au lai tiko kina. Na Kalou ko se veivakarautaki tu ga mai na gauna ya vei Eparama, nikua ko se veivakarautaki tiko ga. Au via tukuna vua e dua e dabe tiko na siga nikua. Praise the Lord. Rairai o leqataka tiko beka nomu sau ni rede ena loma ni vula oqo. Loma ni vica na gauna sa oti qo, sa tukuna tiko sa sega ni rawa. Sega, Kalou, Kalou ko dau veivakarautaki. Emeni. Me vukei keda na Kalou ena mataka lailai, ena yakavi ni siga nikua. Jiova Rafa, Jiova Tsidkenu, na Kalou sa vu ni noqu ivalavala dodonu. He is our righteousness. E sega ni noda ivalavala dodonu. Emeni. Noda vakadonui vua na lomalagi, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e sega ni nomu o iko. Praise the Lord. Ena vuku ga ni nomu vakabauti Jisu Karisito. Koya mada ga na vakabauta, na vakabauta solia vei keda o Jisu. Praise the Lord. Sega ni dua na ka o keda. Ena vuku ga ni nona ivalavala dodonu o Jisu Karisito. Ena yakavi ni siga nikua. Koya na Kalou dau veivakarautaki. Emeni. Au via tukuna vua e dua e dabe tiko na siga nikua. Kakua ni o yalolailai. Tekivu sereki iko mai ena veivesu e tu nomu vakasama, e tu nomu vakanananu. Na mindset ni regret. O, keu a kua ni lako i kea. Keu a kua ni sa bera taucoko, se o veivutunitaka tu ga, sega. Loma ni bai ni Kalou, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, o sega ni o vakaraici vaqo i muri. Emeni. Kaya vaqo na iVolatabu, mo vakaraici Jisu ga. Vakaraici Jisu, o koya e sauma, o koya e tekivuna ena sauma vei keda noda vakabauta ena yakavi ni siga nikua. Lade mai vua na wase 12 ya, na vanua sa tu mai, sa mai tukuna kina o koya vei Mosese. Tukuna o Mosese, qo nomudou matai ni vula. Praise the Lord. Ko na matai ni vula ya ko sara ga sa da lako tiko qo. Kena ibalebale ira e sega ni nodra kaleda o ira na January. Nodra kaleda o ira na Isireli e tekivu tiko na gauna ni Siganimate. Ko sa vakarau tekivu. Emeni. Kena ibalebale sa mai tukuna o koya vei Mosese, Mosese, vei ira mai tole tukuna, sa vakarau mai tekivu, sa tekivu dua na ilakolako vou. Praise the Lord. Sa kau tani na nona ituvatuva, na nona kaleda, na nona, ena veigauna ni nomu qarava na Kalou, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Always you go with expectation. Ko na cakava i ke dua na ka, ko na cakava i ke dua na ka, dua na ka ena cakava i ke, dua na ka ena cakava i ke. Emeni. Always expecting. Always expecting. Ena leqa cava o ke sotava se cava, se o lako curumi iratou tu mada ga o cei se o cei. Ke maliwa. Dua na ka na cakava i ke o koya. Kila au a talanoataka ke. Tauci au ni lako noqu lewe ni vale, meu lai open sara e Nausori, Suva. Sa raica na ovisa e dua na, Naviti Resort, dua na ovisa. Au kila na book taking. Kele, motoka. Mai nomu laiseni. Taura noqu laiseni. Kauta ko na laiseni. Sa kauta na laiseni, au sa qai tukuna vei noqu lewe ni vale. Ei, noqu laiseni sa expire tu. Sa expire tu, sa December, qo sa January. Sa expire tu noqu laiseni. Au rai vua na iloilo ko mai muri. Au qai rai vua na iloilo i muri, au sa raica ovisa sa kauta mai na risiti. Kila ko qo na risiti ni book taki. E sega ni raica ko noqu laiseni. Na matai ni ka me cakava e dua na ovisa, ni book taka e dua na tamata, o koya me raica na nomu laiseni. Nomu expiry date. Guilecava o koya me raica na expiry date. Noqu ka sa expire mai o koya. Noqu qai vodo mai ya. Dua na ka, dua na ka me yaco eke. Navua. Sogo ratou Navua, sa ratou tukuna, qo na siga Vakaraubuka, na sogo na tolu. Qai cici mai ka i Lami. Lami, au sa dabe tiko i Lami. Sa raica na tamata ra laini, sa kila, qo sa Vakaraubuka, na totolo na sogo. Koya, me lako noqu wasa, Turaga, dua na ka me caka. Sa, e au ga au tukuna vata, Samu, bau marautaka mada ga dua na ka sa caka vei iko mai kea na Kalou. Qo iko sa mai via tukuna tale, dua na ka me ra cakava tale ke. Emeni. Au dabe yani vei ka na matai ni ma, ko na turaga dabe tiko i ka. Ko dabe tiko i sana. E, me ri noqu laiseni. Taura ko noqu laiseni. Se dabe tiko ko tukuna, e rawa niu M-PAiSA. Io. Au sa cakava na QR. Cakava na QR, tukuna o koya, e dua, e taga na 30 na dola, biuta vata mai ke. Biuta vata mai vua na, saumi vata na 30 na dola kei na 20 kei na expire ni laiseni. Tarogi ka na marama, ko na yabaki, ko sa yabaki 60, o sa yabaki 60. Era ni vaqarai tale, era mataqali qo, ko me o lele e dua na medical certificate. Tukuna mai ko na marama, sega, biuta ga me lako. Curu noqu laiseni. Amen. Always go with expectation. Dua na ka ko na cakava i ke. E dua na ka ko na cakava i ke. Ko a tukuna vei au qo. Qo, se mai tao tu qo. Dua na ka ko na cakava vei au i ke. Au via tukuna vua e dua e dabe tiko na siga nikua. Emeni. Se cava o lako curuma, cava o sotava. Always go with expectation. Koya ni sa da lako mai na nona gauna Turaga, nona kaleda Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na sekodi, na miniti, na aua, na macawa, na vula, na yabaki, sa nona tu. Na veika taucoko e yacovi iko, e tiko i loma ya na nona DNA. Au le rai tu ga mai. Sega mada ga ni o bau kaila ko na vosa ya. Ni veika taucoko ko mada ga ko na tauvimate e yacovi iko mai. E dua na ka ko na cakava vei au ke. Vaka mada ga na tauvimate qo. Emeni. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, Mosese, au na vakaukauwataka na yalo i Fero. Rogoca. Au na vakaukauwataka na yalo i Fero. Baleta me rawa ni raica kina o koya na noqu cakacaka mana ena vanua oqo. Kevaka sa dede tiko mai turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na veika o lako curuma tiko. Rogoca vinaka. Na Kalou e via cakava, e via vakaraitaki koya cecere cake mai. Mai na ka o sotava tiko ena yakavi ni siga nikua. Emeni. Vakasausau mada vua na Kalou ena mataka lailai, ena yakavi ni siga nikua. Sa veisau na nona ituvatuva na Kalou. Praise the Lord. Sa veisau na nona ituvatuva na Kalou na nomu bula. Veika taucoko. Veika taucoko. Na gauna, na miniti, na vanua mada ga o tiko kina ena yakavi ni siga nikua, na vanua sara ga e lewa tu na Kalou vei iko ena yakavi ni siga nikua. Qori na vanua. This is your last night in Egypt. Amen. Tauvimate, se cava o lako curuma tu ena yakavi ni siga nikua. This is your last night in sickness, in poverty. Amen. Me vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga. Mai na dravudravua mada ga. Na dua tani tale na level sa na veikau kina na Kalou. Mai na vanua iko tiko kina oqo, na veikau lesu tale, sega, iko na sega ni lesu tale na vanua iko a tiko kina. Over and beyond. Emeni. Over and beyond. So na gauna da nanuma tiko, sega, ko na Kalou na kauti au lesu tale mai ke, sega. Tukuna vaqo na Efeso wase 3, tikina 20. He can do above. Exceedingly above what you ask and think. Emeni. Mai na ka iko vakananuma, se na ka iko vakasamataka. Ka mada ga iko vakasamataka tiko, sega, e sivia cake na ka ena cakava na Kalou nomu bula ena yakavi ni siga nikua. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou. A dua tani nona tuvatuva. Nona Kalou, nona kaleda na kai vuravura. Iko dua tani tiko nona kaleda na Kalou. Au vica na December, yacova mai na vula macawa ga rua sa oti, sa qai oti tu noqu vunau ni sinisui i valeniveivesu. Noqu ulutaga tu, Merry Christmas, Happy New Year. Eratou na ovisa, o ratou dau tiko, o ratou dau taura na nomu talatala mai vei AG. E cabu laki na cabu. Okay. Nomu lesoni, Maciu 1:1 ki na 18:20. Na cava nomu ulutaga, Merry Christmas, Happy New Year? Ratou na ovisa vei au. Kila tu o ratou sa oti na sinisui. Ka qo se lako tiko ga na nona ulutaga, Merry Christmas, Happy New Year. Ratou vakaraici au. Mai macawa tale, macawa vica, macawa, sa qai oti ga qori na macawa, qai oti ga. O cei na camu, sa, nomu ulutaga, Merry Christmas, Happy New Year. Baleta na cava? Baleta turaga kei na marama, cauravou kei na yalewa, na Kalou na kauti keda tu, e lailai na marau ni sinisui na vakatawase e yacovi keda tu ena veisiga. Baci oti tu qo, baci oti mai na sinisui, baci nanamaki iko, sinisui vakatawase. Oi. Rawa ni marau tu ga na sinisui nikua. Vaka tu ga na vakatawase nikua. E dua ena suka na soqo nikua, nikua. Na nomu sinisui, na nomu vakatawase. Na marau iko se bera ni sotava, na veisotaraki o na cakava na Kalou nomu bula ena yakavi ni siga nikua, turaga kei na marama, cauravou kei na yalewa. Sega tale ni vaka e dua na gauna o se sotava vakadua. Emeni. Nothing like it. Sega ni dua na ka e tautauvata. Sega ni dua na ka e tautauvata ni o sotava na Kalou. E dua e dabe tu nikua i ke. Se o vesu tu ga na vesu ni vuravura. Sega ni rawa tu ga na biu na mateni. Sega ni rawa ni biu tu ga so na ka o kila iko ni vakaleqa tu nomu bula. Sega ni rawa tu ga. Turaga kei na marama, cauravou kei na yalewa, ko ni lako mai na veisereki. Guilecava vakadua. Na kauti iko o koya ki na marau iko se bera ni sotava tu nomu bula ena vuravura oqo. Emeni. Sega ni vakabauta. Sega ni vakabauta rawa ni rawa ni va tu qo na nona vinaka tu na Kalou ki na nomu bula. Emeni. Sa mai veisau na ka taucoko. Tukuna o Mosese, qo na imatai ni vula vei kemudou. Au via tukuna vua e dua na yakavi ni siga nikua. Qo na imatai ni gauna ena duatani tale kina vei iko. Vua dua na cauravou, vua dua na goneyalewa dabe tiko na yakavi ni siga nikua. Dau curucuru tu beka mai ke. Vakasusu beka na lotu. Nikua na iotioti ni bula. Nikua na vanua na veitalatala kina vata kei vuravura. Sa tekivu gole na yalomu. Mo vakatara me kauti iko na Kalou ki na tatadra ni bula, ko na inaki iko a sucu kina ena vuravura oqo. Praise the Lord. Sega wale ga ni kena iotioti vei keda na yakavi ni siga nikua, na tikina e 7. Me ra qai taura eso na dra kei na nona boro kina na duru kei na sulu, na ulu ni katuba ni vale sa laukana kina na manumanu. Tukuna vaqo me ra qai boro, taura ira na dra, ra boro ira na nodra mata ni katuba vata kei na nodra mata ni vale. Ira na kai Ijipita, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ira na dau cakava tale tu ga. Ra sega ni boro ga na dra, ira na vakatokai ira ga na yacadra, me vaka da dau cakava tu nikua, ni o lako so na matavuvale, so na nodra address ni vale, so na yaca ni nodratou tokatoka, yaca beka ni nodratou mataqali, e volai tiko nodratou, qo nodratou yaca ni vale. Ira kai Ijipita vaka tu ya. Rairai beka o keda beka kai Ijipita. Ia oqo sa mai tukuna o Jisu vei ira. Tukuna mai, tukuna o Mosese vei ira, dou boro ena nomudou katuba ena dra. Emeni. Koya me sa mai veisau kina na nodra identity. Praise the Lord. Sa veisau kina na nodra identity o ira. O keda turaga kei na marama, cauravou kei na yalewa, ka sa tukuna oti. Eda volai ga, eda ciqomi ga ena vuku ni Gone Turaga o Jisu, na nodra tale, nona dra tale na Gone Turaga o Jisu. Koya eda vakadonui kina na tawamudu. O ira na kai Ijipita koya, ko ra qai levu na ka era cakava e yagodra, qo me tawamudu tu na qai biu na pirimini. Era biu tu loma ni pirimini, tawamudu tu nodra tu i kea. Nodra nanuma o ira. Sega ni kila ni na lai rusa wale ga na yago ya. Ia vei keda turaga kei na marama, cauravou, ko na dra ya. Vei ira na Isireli, sa nodra identity tu mai na gauna ya, yacova tu ni siga nikua. Na dra talei ni Gone Turaga o Jisu. Ko tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, tukuna vei ira, raica ni gauna dou boraki na dra, au na lako siviti kemudou. Emeni. Na dra e kauta tani na noda ivalavala ca. Vuqa vei keda se vakananuma tu ga na noa, nanuma tiko nikua, nanuma tiko eso na ka o cakava. Na ka ena lako mai na vaqaqai, sega. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Kalou koya, Kalou koya cakacaka, koya lako siviti ira mai na siga nikua, sa lako siviti iko koya nikua. Emeni. Sa lako siviti iko na mate. Sa lako siviti iko na sewa ruta ni bula. Sa lako siviti iko na dravudravua. Sa lako siviti iko na ca taucoko o nanuma tiko ena yakavi ni siga nikua. Au dau tukuna vaqo, rawa mada ga ni o tauvimate tu, iko tamata vakalougatataki. Rawa ni o bula vinaka tiko, iko tamata vakalougatataki. Rawa ni o dravudravua tiko, iko tamata vakalougatataki. Rawa ni o vutuniyau tu, iko tamata vakalougatataki. Lai talaci mada ga na ibulubulu. Se macala ke toqai, sega. Koya bula ibulubulu ena vuku i Jisu, iko tamata vakalougatataki. Baleta na cava? Ena vuku i Jisu Karisito. Emeni. Veisau na ka taucoko. Koya na Kalou oqo, turaga kei na marama, cauravou, koya na gauna e vosa kina vei iko. Sega tale ni dua na ka e vakalatilati. Sega tale ni dua na ka e vakalatilati tiko. Praise the Lord. O waraka na nona gauna. Koya na veitalevi nomu bula. Au lako mai meu tukuna vua e dua na cauravou, dua na goneyalewa ena yakavi ni siga. Au raici ira na duru tiko, au raici ira na meke, au tukuna vaqo nikua. Dua vei ira na cauravou, na goneyalewa oqo ena kosova vua na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu vata ga au a sotava ena dua na yabaki ya. Yalo Tabu vata ga e kosova tu ke veigauna taucoko. Yalo Tabu oqo nikua na kosova nomu bula ena yakavi ni siga. Dua na cauravou, dua na goneyalewa dabe tiko na siga nikua. Nikua na nomu iotioti ni bogi. Na tekivu kauti iko na Kalou ki na inaki ko a sucu kina ena vuravura oqo. Dabe tiko tale ga i ke e dua e tauvimate. Kerea meda tu cake vata. Laga mada ga, something good is going to happen to you. Something good is going to happen to you, happen to you this very day. Nikua, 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 drau na veitalatala kina vei kena tauvimate. Nikua, iko na biuta kina na ka e vesuki iko tu ena yakavi ni siga nikua. Biuta nomu idabedabe, lako cake mai ena yakavi ni siga nikua. Laga tiko vei keda na tala ni sere. Something good is going to happen to you. Biuta mai nomu idabedabe, cauravou, goneyalewa. Nikua na kosova vei iko. Hallelujah. This very Tauvimate. Tauvimate, lako mai. Something good. Hallelujah. Dravudravua tu vua na bula. O iko tama tina. A sega ni rawa tu na mate. Au via tukuna vua e dua e dabe tiko na siga nikua. Nikua na nomu bogi. Jesus, oh, of Nazareth.